Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗтӗм Раҫҫейри спортпа сывлӑх вунӑкунлӑхӗнче республикӑра 400 ытла мероприяти иртнӗ. Чӑвашра пурӑнакан 334 000 ҫын йӗлтӗрпе чупса, конькипе ярӑнса, бассейнра ишсе сывлӑхӗсене ҫирӗплетнӗ. Кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнчен Самар, Шупашкар, Самар авиарейс ҫӗнӗрен ӗҫлесе каять. Ҫула Цесна 108 караван йышши самолет тухмалла. Вӑл пӗр харӑс 13 ҫынна сывлӑша ҫӗклеме пултарать. Шупашкарта ҫывӑх вӑхӑтра харӑсах икӗ культура керменне, Салюта тата Хусанкай ӗчӗллине юсаса ҫӗнетмелле. Вӗсен лаптӑкӗсем малтанхинчен самай пысӑкланӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсенче культурӑпа вӗрентӳ тата спорт учрежденийӗсем халӑхӑн пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме еплерех пулӑшнине республика Пуҫлӑхӗ патӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ку вӑл республика Пуҫлӑхӗ министрсемпе федераци тӳре-шарипе ирттернӗ кӑҫалхи пирвайхи канашлу пулчӗ. Кун йӗркинче кулленхи ыйтусем, чи малтан уявсемпе ҫыхӑннисем паллах. Пӗлтӗрхи раштавӑн ҫирӗмӗшӗнчен тытӑнса кӑҫалхи кӑрлачӑн вунвиҫҫӗмӗшӗччен республикӑра 200 ытла Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уяв каҫӗ йӗркеленӗ. Вӗсене 30 000 ытла ача тата унӑн ашшӗ-амӑш хутшӑннӑ, терӗ культура министрӗ Вадим Ефимов. Ҫакна та асӑнса хӑвармалла. Пилӗкпин сусӑр тата чухӑн ҫемьере ӳсекен ача ҫав уявсене тӳлевсӗрех пынӑ. Театрсенчи спектакльсене, концертсене, эстафетӑсене, презентацисене тата уяв акцийӗсене шута илсен вара республикӑри 187 пин шӑпӑрлан савӑннӑ вӗсенче. Чи маттур та пултаруллӑ шкул ачисем вара Мускавпа Чулхулари Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансем валли те ҫак кунсенче пайтах мероприяти йӗркеленӗ, палӑртрӗ спорт министрӗ Сергей Мельников. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртекен спортпа сывлӑх вунӑкунлӑхне хутшӑнса республикӑра 400 ытла мероприяти йӗркеленӗ. Чӑвашра пурӑнакан 334 000 ҫын йӗлтӗрпе чупса, конькипе ярӑнса, бассейнра ишсе сывлӑхӗсене ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортпа тата физкультурӑпа аппаланма мӗнпур ӳсӗмри ҫын валли тивӗҫлӗ условисем туса памалли ҫинчен каларӗ. Михаил Васильевич журналистсем пирки те манмарӗ, Раҫҫей пичечӗн кунӗпе ӑш-пиллӗн саламларӗ. Эпир халӑха тӗрӗс хыпарласси пирӗн ӗҫ-хӗлӗн тӗп тӗллевӗ пулнине аса илтерчӗ вӑл. Паян Раҫҫей пичечӗн кунӗ. Шӑпах ҫак кун 1703 ҫулта пӗрремӗш вырӑс хаҫачӗ «Ведомости» кун ҫути курнӑ. 1905 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче вара чӑвашсен «Хыпар» хаҫачӗ тухма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫитес шӑматкун пичет кунне паллӑ тӑватпӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи пултаруллисем кӑҫал та республикӑри журналистсен премийӗсене, патшалӑх наградисене тивӗҫӗҫ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки Кун-ҫул утти ярӑмра. Паян Раҫҫейре кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк ҫак кун яшсемпе хӗрсем улаха пухӑннӑ. Шӑпа пӳрнине пӗлес тесе юмӑҫ пӑхнӑ. Уяв историйӗ Григориан календарӗпе пурӑнма тытӑннипе ҫыхӑннӑ. Юлиан тата Григориан календарӗсем хушшинчи расналӑх шӑпах 13 кун. Ҫавӑнпа Ҫӗнӗ ҫула Раҫҫейре 13 кун уявласси йӑлана кӗнӗ. Кашни ҫӗр ҫулта календарьсен хушши пӗр куна тӑсӑлать. Ҫавӑнпа 2101 ҫулта кивӗ Ҫӗнӗ ҫула кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Ӗлӗкех Раштав уявӗнчен пуҫласа кӑшарниччен юмӑҫ пӑхнӑ. Кӑрлачӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче ҫӗрле вара малашлӑх пирки уйрӑмах тӗрӗс пӗлме пулать тесе шутланӑ. Поликарп Ермолаев генерал-майор Элӗк районӗнчи Сивӗ Ҫӑл ялӗнче ҫуралнӑ. 80-мӗш ҫулсенче Совет ҫарӗн Афганистанри контингенчӗн командующийӗн тӗп канашҫи пулнӑ. Унтан Инҫет Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗн штаб пуҫлӑхӗнче, Каярахпа Байкал леш енчи ҫар округӗн командующин пӗрремӗш ҫумӗнче хӗсметре тӑнӑ. Ентеше Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр тата ытти орден-медальпе наградӑланӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Иван Яковлевич Тенюшев Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Шкулта ачасене вӗрентнӗ. Йӗпреҫ район хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр хушӑ Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗн ӗҫне те туса пынӑ. Унӑн калавӗсемпе повеҫӗсем, журналистика историйӗпе паллаштаракан статйисем Тӑван Атӑл, Сунтал, Ҫилҫуна журналсенче, Коммунизм ялавӗ, Хыпар, Советская Чувашия тата ытти хаҫатра кун ҫути курнӑ. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа Кӑшарни уявӗнче юханшывсемпе кӳлӗсенче вак касаҫҫӗ. Ҫак кунсенче унти шыв питӗ таса шутланать. Ҫавӑнпа ҫынсем хӗл сиввине пӑхмасӑрах шыва кӗрсе тасалма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла туни вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшать, вӑй-хал хушать теҫҫӗ. Ытларикунтан кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнчен Самар-Шупашкар-Самар авиарейс ҫӗнӗрен ӗҫлесе каять. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, ку рейс нарӑсӑн 28-мӗшӗччен ӗҫлемешкӗн тивӗҫ. Кайран, вӑхӑт ҫитсен, ӑна малалла тӑсасси е хупасси пирки татса параҫҫӗ. Ҫула Cessna 208 караван йышши самолет тухмалла. Вӑл пӗр харӑс 13 ҫын таран сывлӑша ҫӗклеме пултарать. Самолет Шупашкарти аэропортран ирпеле 8 сехет те 35 минутра вӗҫсе хӑпарӗ. 10 сехет те 10 минутра Самар хулине анса лармалла. Каялла Самартан 10 сехет те 55 минутра вӗҫсе тухмалла та Чӑваш Ен тӗп хулине 12 сехет те 20 минутра ҫитмелле. Самара каякансем, унтан Шупашкара таврӑнакансем самолетпа тунтикун, юнкун, эрнекун тата вырсарникун вӗҫейӗҫ. Рейссене Тутарстанри Пӗкӗлме хулинче вырнаҫнӑ «Ак Барс» авиакомпанипе пурнӑҫлама калаҫса татӑлнӑ. Билет хакӗ 2400 тенкӗ. Аса илтеретпӗр, унччен Самара вӗҫнӗ Тутарстан авиакомпанин лицензине туртса илнӗ хыҫҫӑн раштавӑн 22-мӗшӗнчен самолетсене вӗҫме чарнӑ. Хусанта самолет персе аннӑ хыҫҫӑн унӑн самолечӗсене шӑпах «Ак Барс Аэро» авиакомпанине куҫарнӑ та. Хӗллехи ҫул ҫинче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Кашни кун тенӗ пекех телерадиокӑларӑмсенче, хаҫат-журналсенче аварисем ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Республикӑра иртнӗ канмалли кунсенче кӑна ҫул ҫинче 15 авари пулнӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 22-шӗ сусӑрланнӑ. Канмалли кунсенче аварие пула шар куракансен йышӗ чӑннипех те пысӑк. Инспекторсем шӑматкун ҫеҫ ҫул ҫинче 75 пӗчӗк транспорт инкекӗ пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн чи пысӑк сӑлтавӗ вара юр ҫунӑран. Ҫанталӑк ҫак вӑхӑтра ҫулсене питӗ ултавлӑ тӑвать. Иртнӗ шӑматкун ирхине аварире тӑватӑ ҫын вилнӗ. Сакӑр сехет тӗлнелле Ҫӗнӗ Шупашкара пырса кӗнӗ ҫӗрте промышленноҫ урамӗнче вуннӑмӗш модельлӗ ВАЗ йышши автомашина ют ҫӗршывра кӑларнӑ Hyundai Accent ҫине пырса кӗнӗ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Тепӗр ҫур сехетренех пысӑк инкек Шупашкар районӗнчи Заимка кану базинчен инҫех мар Вятка ҫул ҫинче. Сӗт турттаракан водитель руле тӗрӗс мар пӑрнӑран Mitsubishi ҫӑмӑл автомашина ҫине пырса тӑрӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар енчен килекен Mitsubishi машинӑн хуҫи йывӑр сурансене пула вырӑнта вилсех кайнӑ. Сӗт машинин водителӗ вара хытах аманнӑ. Ӑна вӑхӑтра больницӑна илсе ҫитернӗ. Ҫак кунах ҫуран ҫӳрекен ҫынна зебра ҫинче 331-мӗш маршрутка ҫапса хӑварнӑ. Водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне ӑнланманнипе, ҫул паманнипе, ҫул-йӗр правилисене пӑснипе авари пулать, ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлать. Ҫавӑнпа та ялан тимлӗ пуласчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансене тата унӑн хӑнисене час-часах интереслӗ куравсемпе тӗлӗнтерет. Лавӗ-лавӗпе тенӗ пекех тӗнчери тӗрлӗ ҫӗртен пысӑк искусство шайӗнчи япаласем килеҫҫӗ пирӗн пата. Акӑ тинтерех пирӗн пата хӑнана Питӗртен арт-механика курав ҫитрӗ. Курава Питӗрти пӗр паллӑ театр ӳнерҫи Виктор Григорьев йӗркеленӗ. Шкулта вӗреннӗ чух ӑна физика урокӗсенче ытларах механика пайӗ килӗшнӗ. Ҫавӑн чухнех вӑл тимӗрпе шывӑҫ таткисене искусство призми витӗр курма пуҫланӑ. Унӑн асар та писер кӗлеткесем ҫынсене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Кашни кӳлепе хӑйне евӗрлӗхӗпе урӑлса тӑрать. Вӗсен кашнин хӑйӗн палли пур. Ячӗсене пӗлтерӗшне кура хунӑ. Калӑпӑр, кулма вӑхӑт ятлӑ экспонат пирӗн пурнӑҫри шӑпана сӑнлать. Механика ӗҫле пуҫласан вӑл пӗр вӑхӑт кулать, тепрехинче вара кулянать. Арт-механика кураври кӳлепесем шарманка евӗр илемлӗ юрӑ-кӗвӗ калаҫҫӗ, самолет пек те вӗҫеҫҫӗ. Виктор Григорьевӑн асамлӑхӗ хута кайтӑр тесен пускӑчӗсене кӑшт ҫеҫ выляттармалла. Кӑҫал Шупашкарта харӑсах икӗ культура керменне юсаса ҫӗнетесшӗн. Хусанкай ячӗллине тата салюта тулаш тата шалашӗнчен илметнипе пӗрлех вӗсене пысӑклатма та шутлаҫҫӗ. Республика тӗп хулин архитектурӑпа хула тӑвӑм управленийӗ культура учрежденийӗсене анлӑлатмалли проектсене тишкерсе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн салют тата Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗсем ҫинче чарӑнса тӑнӑ. Ҫапла майпа салют лаптӑкӗ татах тепӗр 3804 метр таранах урамӗнчен пысӑкланмалла. Курав залӗ те 1000 ҫын вырнаҫмалӑх сарӑлӗ тата вӑл малашне тӑватӑ хутлӑ пулӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн калӑпӑшӗ 5304 метр таранах картишӗнчен сарӑлмалла. Ҫав тӗллевпе ун ҫумне виҫӗ хутлӑ хушма ҫурт хӑпартса лартӗҫ. Ҫӗнӗ лаптӑкра хореографи пӳлӗмӗсем тата унта тӑрӑшакансен ӗҫ пӳлӗмӗсем валли те вырӑн тупӑнӗҫ. Курав залӗ те пин ҫын таранах вырнаҫмалӑх анлӑланӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Симаков ӳнерҫӗ тата ачасем ятпа вернисаж уҫӑлчӗ. Курава Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн членӗ Александр Симаков 75 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ. Александр Симаков ӳнерҫӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе классика жанрӗпе ӗҫлет. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче вӑл тӗрлӗрен жанрсемпе те ӗҫлесе пӑхнӑ. Анчах тематикӑллӑ картина, портрет, натюрморт тата ню мелӗсемпе ӳкернӗ ӗҫсем чи сумлӑ вырӑнта тӑраҫҫӗ. Александр Иванович Рязаньти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1971 ҫулта Мускаври ал ӑсталӑхӗпе искусствин академинчен вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра ун ӗҫӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче кӑна мар, Итали, Германи, Болгари, Англи тата Китайри уйрӑм коллекцисене кӗнӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче эпир Александр Иванович Симаковӑн 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе халалланӑ курава уҫатпӑр. Ку куравра ӳнерҫӗ хӑйӗн юлашки 15 ҫул, 17 ҫул даже вӗҫӗнче тунӑ картинсене кӑтартать. Вӑл питӗ патвар ӳнерҫӗ. Хӑйӗн картинисем ҫинче в основном тематикӑллӑ произведенисем вӑл хӑй вӑхӑтӗнче тунӑ. Халь пейзажсем ӳкерет. Питӗ интересно, кӑмӑллӑ, хитре пейзажсем. Унӑн пейзажӗсем ытти ӳнерҫӗсенчен пӗртак улшӑнса тӑраҫҫӗ. Александр Симаковӑн куравӗнче ачасем хатӗрленӗ ӳкерчӗксем те пур. Ӳнер конкурсне Чӑваш Республикинчи Ясна этнологипе экологи ялӗ йӗркеленӗ. Ҫакӑн евӗр конкурс пӗлтӗр те иртнӗ пулнӑ. Унта республикӑри 60 пултаруллӑ ача ҫӗнтернӗ. 2013 ҫулта та конкурса 200 ытла ӳкерчӗк килнӗ. Чи илемлӗ ӳкерчӗксене суйласа илме Шӑпталӑп Александр Симакова сӗннӗ. Вӑл конкурсӑн тӳри пулма хаваспах килӗшнӗ. Ҫапла вара ачасен чи лайӑх ӗҫӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Александр Симаковӑн экспозицинче вырӑн тупнӑ. Ҫак ача-пӑча ӳкерчӗкӗсем пире питӗ килӗшрӗҫ, питӗ кӑмӑла карӗҫ, тӗлӗнмелле. Мӗн тӗрлӗ кӑна хитре ӳкерчӗксем пур кунта, ачасем мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак художник тӗрлӗрен ҫакӑн пек ӳкерчӗксене суйласа илни тата питӗ хаваслантарать. Ҫынсене ҫакӑнта килсе курни питӗ лайӑх пек туйӑнать. Эпир курма килтӗмӗр. Ҫынсен те ачасемпе пӗрле килсе курса хавасланни кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов. Иртнӗ шӑматкун Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей спортсменӗсем кӑна мар, Украина тата Беларуҫ ҫӗршывӗсенчи спорт ҫӑлтӑрсем те активлӑ хутшӑнчӗҫ. Олимп резервӗсен ятарлӑ виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн ҫӗнелнӗ манежне ҫӳллӗшне сикессипе Олимп чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Сергей Клюгин, Анна Чечерова, Иван Ухов, 2004 ҫулхи Олимп вӑййисен ҫӑмӑл атлетикӑри кӗмӗл призерӗ Олимпиада Иванова, 50 ҫухрӑма хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ пулнӑ Михаил Рыжов та ҫитнӗ. Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва уҫнӑ май Чӑваш Енре пурӑнакансем спортпа туслине, ҫӑмӑл атлетика ҫынсен чи юратнӑ спорт тӗсӗ пулнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх, Раҫҫей регионӗ номинацире республика физкультурӑпа спорт енӗпе наци премине ҫӗнсе илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарас, пурлӑхпа техника базине ҫӗнетсе улӑштарас, ҫӗнӗ спорт объекчӗсене хута ярас тӗллевпе 5 миллиард тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Республикӑра ҫулсерен Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи 1700 ытла мероприяти иртет. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын спортпа туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынишӗн хавхалантарас, ҫак ӗҫе халӑха ытларах хутшӑнтарас енӗпе Михаил Васильевич малашне те ӗҫлес пирки каларӗ. Ҫӑмӑл атлетсене вара спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫей атлечӗсем ҫулсерен хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри икӗ ҫул каялла Лондон Олимпиадинче чемпион ятне тивӗҫнӗ Иван Ухов. Тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ 2012 ҫулта халӑха 2 метр та 35 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе тӗлӗнтернӗччӗ. Пӗлтӗр 5 сантиметр ҫӳлерех сикме пултарнӑ. Хальхинче вара Иван Ухов хӑйӗн рекордне ҫӗнетеймерӗ. Апла пулин те кулянмасть. Хӑйӗн кӑтартӑвне ҫитес тӗнче чемпионатӗнче лайӑхлатмашкӑн ҫирӗп тӗллев лартать. Европа чемпионачӗн бронза призерӗ Марина Арзамасова 800 метр инҫӗшне чупса палӑрчӗ. Пӗрремӗш вырӑна тухса тӗп кубока ҫӗнсе илме пултарчӗ вӑл. Чӑваш Ен атлечӗсен те кӑтартусем япӑх мар. Ӑмӑртура Екатерина Блескинӑпа Ирина Юманова палӑрчӗҫ. Сӑмах май, республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем Чӑваш Республикинче иккӗмӗш хут иртрӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Эпир хамӑр кӑларӑма ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре пуличчен. Чипер ур.